Күнде төрөбүт тыл, төрөбүт төрүт тыл, сөрүүн сөөгөй курдук, сүрэҕи быары сөрүү кетер, убаҕас отонуутун курдук, улаккан куñааска утаҕы аһарар. Сырдьыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук, тостор куñааска тоҕулу ханнарар. Иитиллибит иҥэ тылбыт иинэҕэс сири иmäҥинэн быйаҥынан эбиирэн биэрэр, саппа садырах уотунан көтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Иҥэ тыл быстар күҥҥэ быыһал абырал буолар, өлөр сүтэр күҥҥэ өрөһүлтэ буолар. Саха тылын күүһүн, ууһун кини түң былыргы төрүттээҕин биһиги олоҥхобут туоһулуур. Саха уусуран литературата сайдыытыгар народ фольклора, тойук, алгыс, чабыргах, өс хоһооннора, таабырыннар, осториялар сүрүн олугу урбуттара. Алексей Елисеевич Кулаковскай өксөкүлээх өлөксөй саха уусуран литературатын төрүттээбит аяр тыл аҕата поэт, философ Анимпадис Иванович Сафронов Алампа, саха драматургиятын төрүттээччи поэт, прозаик Семен Андреевич Новгородов, саха суругун бичигин түстээччи лингвист, ученый Николай Денисович Неустроев, саха бастакы комедиографа, суруяаччы, драматург Алексей Андреевич Иванов, күндэ поэт, прозаик, драматург, литературный критик Платон Алексеевич Слепцов Аюнскай, саха сирин автономиятын төрүttäспит беллилээх общественный, политической деятель, саха советской уусуран литературатын төрүttäэтчи Василий Васильевич Никифоров күлүмнүүр, саха бэчээтин сайыннарбыт, суруяаччы, ученый, общественный деятель. Кинилэр бары саха уусуран литературатын төрүттээбит, саха сиригэр үөрэхтээһини киллэрбит, сайыннарбыт, биһиги кэн туттар дьоммут буолаллар. Тыһынча 907 сыллаакка Василий Васильевич Никифоров күлүмнүүр тус салалтатынан уонна үөрэхтээх дьон көмөлөрүнэн саха бастакы хаһыата саха дойдута, онтон саха олоҕо хаһыат, саха саҥата журнал бэчээттэнэн тахсыбыттара. Улахан үлэ народ олоҕо сайдыытыгар анаммыта. Бүтүн дойду үрдүнэн болбут исторической событиялар, советской былаас олохтонуута, гражданской сэрии, аҕа дойду сэриите уусуран литературага уонна ойулуур түһүннүр искусствага сүрүн тема быһыытынан киирбиттэрэ. Киниге иллюстрацията саха уусуран литературатыгар кеңник сайдыбыт. Тыһынча 905-6 сылларга Жокускайдагы киниге издательствотыгар художественный редакторынан оччолорго үөрэҕин саҥа бүтэрэн кэлбит художник иделээх Элле Семенович Сивцев үлэлээбитэ. Бу кэмҥэ художниктар суруяачылары кытта чугастык билсэн, бары бииргэ үлэлээн барбыттара, киниге бэчээйтин сайдыытыгар үгүс үлэни ыыппыттара. Нам улууһуттан төрүttäэх, уонна намнааҕы педагогической колледжка үөрэммит үлэлээбит художниктар Федор Павлов, Елизавета Третьякова, Артур Васильев, Ефим Шапошников, Николай Попов, Василий Парников, Иннокентий Пестряков, Алексей Евстафьев, Туяра Шапошникова иллюстрациялара кинигеҕэ хаһыакка, журналларга кеңник бэчээттэнэн тахсыбыттара. Күндү көрөөччү, конкурс кыттыылааҕа, бүгүҥҥү конкурспут төрөөбүт төрүт тыл күнүн көрсө, саха сирин суруяачыларын айымняларыгар уруһуйдаабыт нам улууһун художниктарын аяр үлэлэригэр ананыаҕа. Конкурс гражданской сэрии, аҕа дойду сэриите, уонна эйэлээх олох диэн кэрдис кэмнэргэ араарыллан уопсайа 9 вопростан турар. Конкурска көхтөөхтүк кыттын, эппиэттэргитин күүтэбит. Кыһын.
Кыһын биһиэхэ хаһан итии буолта баарай, дьадаҥыга хайа да күн тымныы этэ. Ол да буоллар тымныы, сыгынньах эрэ оҕо таһырдьа тахсарын бобор. Оттон дьадаҥы баайы кытта охсуһуутун син кыайан боппот. Маннык тымныыга аан туманы ортотунан, тоҥуу хаарынан ыҥыыр аттаах саалаах киһи өрө бурхатан истэ. Ыал чугаһаата, ата сиэлиитин эптэ. Ыт үрэн моргуйда. Дьиэлээхтэр өҥөҥнөөтүлэр былтаҥнаатылар. Ол гына-гына оройго бердербит курдук төттөрү түһүтэлээдилэр. Бары хотон диэки сырыстылар, долборукка түстүлэр. Арай чөөчө эрэ уол ыксаан чугастыы үгэххэ саста. Куттал улаатта, сүрэхтэрин тыаһа сүүрүк ат туяҕын тыаһын курдук битигирээте. Куттанымына даҕаны бандьыттар манна кээлтэр, онна кээлтэр, ол киһини өлөөртөр, бу киһини туппуттар диэн сурахтар күн-түн сүрдэнэн испиттэрэ. Алаас быыһын дьоно оны истэ куобах курдук тыастан эрэ куттанар, хараттан эрэ саһар буолан хаалтара. Аан тыаһын кытта тэҥҥэ дьиэҕэ биир киһи көтөн түстэ. Ким да суоҕуттан соһуйда. Тыһынча 964 сыллаахха народный суруйааччы Дмитрий Кононович Сивцев сорун омоллоон чөөчө диэн кэпсээниттэн быһа тардыыны иһиттигит. Чөөчө кэпсээҥҥэ анаан айымньы ис хоһоонугар сөп түбэһиннэрэн саха художнига хас да сюжеттан турар ойуулары ургуйдаабыта. Кини Жокускайдагы художественный училище бастакы выпускнига, Суриков атынан Государственный художественный институт выпускнига, гражданской серии уонна ыһыах тематыгар ургуйдаабыт «Моя родина, Советская Якутия» диэн аттаах дипломный үлэтэ экзаменационный комиссия самый үрдүк сыанабылын ылбыта. Таһымнаах үлэтин иһин СССР художниктарын союһугар членинен киирбитэ. Биһиги художнигы «Отец якутской графики» диэн аттыыбыт. Художник толору аатын атта. Поэт, фронтовик суруйааччы Тимофей Егорович Сметанин аға дойду сәритин тематыгар Егор Чарин сэһэни, Анюта поэманы, Оксана Сибекки кэпсээни суруйбута. Егор Чарин айымнытыгар саха саллаатын снайпер Егор Чарин оны кини табарыстарын күннääҕи бойубой олохторун туһунан кэпсэнэр. Автор бойубой табарыстарын радист Михаил Гурьяновы, саллааттары Николаевы, оны Беляевы сэһэн геройдарынан киллэрэр. Егор Чарин кинигэҕэ биһиги бары билэр художник пыт иллюстрациялары туһаналлыбыттара. Художник толору аатын атта. Халлан кардан, кыппайдан, халлан сырды налыйда, карыялар бесченнер каартан арый быппыттар. Саңа хары кеппиттер, саңа яктаах курдуктар. Кылба маңан кыраха, кыр пага суох кырсыгар, тыынар тыыннаах барыта таптыырынан суруяр. Харандаха берүете, харыалаах дамаха суох, атах киебе азбука, арас тыллаах суруга, билетчи жон карагар, барытын кепси сытар. Кахан, кантан, ким келен, канна аахан бу ихен, суруйбутун араран сонор жуттар агаллар. Саха народный поэта Семен Петрович Данилов саха поэзиятын андойдуга тахарбыт үтүэлээх. Кини коһоннора ара сомукталынан монголлу, японну, французту, английскайды, немести тылбастамыттара. Төр туанчака кинигени суруйбута, коһонноргор сүстяка ыры суруллубута. Оҕолорга таптаппыт элбэх коһоон кинигетин аптара. Семен Петрович оҕолорга аналлаах кыраһа суруга диэн кинигете ан бастаан тыһынча 905 сыллаахха тахсыбыта.
Оччолорга киниге иллюстрациятын Ефим Михайлович Шапошников оҥорбута. Онтон тыһынчы 900 агуһан агыс сыллаакка киниге иккиһин тахсыбыта. Кинигеға бар қас бирдии коһоон акварель цветной карандас көмөлөрүнөн оҥоһуллубут олус бай оюлардаах. Киниге оюутун Львов город полиграфической институтун выпускнига, Дьокускайга киниге издательствотыгар, уонна Намнагы педагогической колледжка өркемҥэ үлэлээбит график художник уруһуйдаабыта. Кини Риаз Кулаковскай кэпсээннэр, Петр Табурок Туллай, сор уонна жол, сайыны ханна атаарыакка. Терентий Замятин эҥсиэли хочотугар, Василий Ефимов сыккыс чокуур уата, оны да атын суруяачылар өгүс кинигелерин уруһуйдаабыта. Саха народный поэты Семен Данилов кыраһа суруга кинигетин уруһуйдаабыт график художник толору атын аатта. Бастан иһэр аттаах разведкаһаттар толоругар көҥүл иһин охсуһууга өлөрү утуйат кирээтэ ханаабыт Коля Манасов бар этэ. Бояркинскай Слободатагы военный госпитальга өлөрү хытар Коля Манасов хайдах манны түбэспитей. Кини госпитальга беғонча қонук устатыгар сытан баран үтөрен туруутугар гарнизон күчүмэгай быһыыга кирбитеке. Ахырас саппаахатчаан серииттер ачыксылдьаллара. Өстөөхтөр күнгэ иккилите саба түһүүлэриттен көмүскенер туһугар ботурон аҕайар диэри ытыллыбыта. Уоккоттор маһа кыайан ылыллыбат болан деревне чаппа мастарын отторго тииллибите. Кеккеттен элбэх серииттөрөлөн уонна бааһыран туораабыттара. Итинник күчүмэгай быһыы баарын үрдүнэн. Коля атагар уйуттан турар болаат, деревне дьонун ортотугар агитационный үлэни терибитинен барбыта. Гражданской серии кыттыылаага поэт, прозаик Семен Степанович Яковлев эрелик Аристин ан бастан тыһынча 900 сүрбэ агыс сыллаакка чолбон журналга «Соһуччу үөрүү» диэн кэпсээни бэчээттэммите. Эрелик Аристин олоңкоһут суруяаччы. Кини буура дохсун, айыы жөһүөл, каралаах мохсоҕол, талыы талба бухатыыр диэн олоңколору суруйбута. Эрелик Аристин айар үлэтин сүрүн темата гражданской серии. Саха литературатыгар ан бастан суруллубут Марчан ыччаттара роман тыһынча 904-2 сыллаакка бэчээттэммите. Романга Эрелик Аристин туз бэйэтин ологуттан гражданской серии сылларыгар чурапчы серигер болуталаабыт түбэлтэлери устан ураннан көрдөрбүтэ. Сүрүн геройдарын прототиптарынан жигнээх бар буола сылдьыбыт дьоннор буолаллар. Романга эдер ыччат тематын хоннохтоохтук арыйыы сонун көстүү болбута. Бу романы кини караҕынан көрбөт буолан баран улаханнык ыалдьы сытан ологун тэһэх сылларыгар суруйбут. Эрелик Аристин кинигелерин арыйдахха аахтар аагын бара журуох курдук кере, дьиҥ чахчы сахалыы тыллаах, өстөөх айынньылардаах диэн филологической наука доктора профессор Варвара Борисовна Окорокова белиэтиир. Тыһынча 979 сыллаакка суруяаччы революция уолаттара диэн кинигете тахсыбыта. Кинигеға революция уолаттара уонна аймалхан диэн сэһэннэр, Марчан ыччаттара роман киирбиттэр. Киниге тас барыла. Страницалара сүрдээх үчүгэй өрө күүрүүлээх уруһуйдартан турар. Киниге иллюстрациятын автора Саха бастакы плакатист художнига. Саха полиграфиятын сайдыытыгар улахан өҥөнө оҥорбут биһиги кен туттар киһибит буолар. Художник бир улахан үлэтинен народный художниктын Афанасий Петрович Мунхаловтын Саха осколатыгар анаммыт буквар кинигетин уруһуйдаабыттара. Уанна тыһынча 975 сыллаакка Дьулурыйар Нюргун Баатыр олоңкоҕо тахсыбыт киниге тас барылын автора. Кини Саха Республикатын гербатын төрүттээбит автандартан биимдэстерэ буолар. Ыйыты. Эрелик Аристин революция уолаттара кинигетин иллюстрациялаабыт художник атын аатта.
Сақан народной сураячыта Николай Егорович Мординов амматтыгыя саскы кем романын 1904 сыллааққа сурайбыта. Романға анбастан кеңник ол суран тылынан сақан оротун ологун тухунан суруллубута. Саха литературатын бир чағылқай айымнета буалар. Айымне 2 кәрдис кәме қабар. Революция илненәғі оны советскай влас олықтаммыт кемнерін көрдөрөр. Роман нючалы, украиналы, венгерды, чешскайды тылларынан тылбастамыта. Мекейді ләгләрін саха литературатыгар бир самай тавылыбыт оға уабараха. Саскы кәме ақтаққа биртен бир образтар қамсабытынан, саңарбытынан иннигер бүкөстен кәләлләр. Чоқайбыт синнигес майдақ қараға соқ, сүйедер бәхелейіп, кытара сытыйбыт сыллай луха, оғақ кәнер кәпсән әңәрие оларыр дария әмәқсін, тырыттыбыт таңастақ қарса соқ бағықтыр балбара. Ақтаққа бараммат арас обарастар. Кинилері бараларын бігігі бәр түшігейдік білер күрдік бұд. Экранга художник Ефим Михайлович Шапошников үлелерін көрігіт. Орғыйдар оскола састақ оғыларға анаммыт саха литературатын пособиятыгар бәшәттенен тақсыбыттара. Ыйты. Художник амматчығыя саскы кәмераман айымнетігар орғыйдабыт геройдарын аттарын аттатыла. Қараңа түйін кенеқе, диетігер киреннер, «Большевик! Тур! Эйеқе! Келли бит!» диетілер. Үс ысты кухуктара, бороңуй мұннуктан, кенеқе сылбыттара, қанынан кытаран. Күнүскү күйсүлеттен сынняна сыппыта, миннигес укыната, кинини саппыта. Биес састақ олығыто, аттыгар барете, балаган семи куата умуллан эрере. Бутугуй, бурга ени, ким кирде, түүлени. Карагын аста кени, көрдө үс кихини. Уот ысты кухуктара, боруңуй муннуктан, кинеқа сылбыттара, кыханы кытаран. Өйдете өлөр чағын, қараға уланна, саната эдер сағын, сүреге кыланна. Туақ қара саналанан, кирбик китинетің, бир кыхын ревкомнан, батталы эхиспитим. Кута уакка буорағы бырақ бұткериете, бен тепке са сомогын ити тыл тахыйда. Үс ысты күлігіттен таңнатар диетелер. Арақсар өр мүнүте аңнан тиен келле. Бырахай оғымсыға оғотун урата. Же үлдің диен куалаға де ихин аймата. Ойурга барбыттара кехеннер тибини. Өр күңі турбуттара ол кыхыл кехени. Тулайах уол ытыра, балаган ихигер, кара баттақ камсыра, маңан қар үрдүгер. Народ барыта сөбілен істер ағар айымнета, үс ыстық өйігер қоған 1977 сыллаққа бәшәттенен тақсыбыта. Қоғаңы Ревком председателін кығыл партизаны бандиттар өлірі илжәлләрін, кені қорсын бұғыта, оғыта тулайық қалбытын тұғынан уақтақ тылларынан ойуланалар. Кенеге қасда ойуларттан тұрар. Иллюстрациялары художник Элле Семенович Сивцев рухидабыта. Ыйыты. Үс ыстық өйігер қоғаны кем сұрыйбытай. Автор толары атын атта. 1900 сыллаққа Алексей Елисеевич Кулаковский өксігілі Алексей баянай алғығаден 130 строкалақ сақа литературатын бастақы айымнетін ақсанығар кейрер қоғанын амма сірегер бұлчыт уғыттан істен сұрыйбыда.
Онон суруяачы саха суругунан уусуран литературатын алгыстан сагалаабыта. Итчилерге тухайы, алгыс этиллер күнэ, көрдөһүү, аяк тутуу, түөрэх тарды бу барыта саха киһитин былыр-былыргыттан илдьэ-сылдьар сиэрэ туома буолар. Экранга Өксөкүлээх Алексей байанай аһылгыһа хоһоонугар анаммыт художник үлэлэрин көрөбүт. Художник суруяачы айыннытын ис хоһоонун арыйар үрдүк задачаны сетиспит, кас биирдии ойуу олус бай, сакалы тыыннаах, оҕо да улахан да дьон бары сөбүлээн сэргээн көрөр. Өксөкүлээх Алексей байанай алгыһа хоһоонугар анаан иллюстрациялары уруһуйдаабыт художник аатын ааттаа. Саха уусуран литературатын муңутуур чыпчаала олонхо. Олонхоҕо айыы аймаҕа дьоллоох ологун иһин бухатыырдар хорсун охсуһуулара уусуран тылынан ойууланар. Ан бастаан дьулурыйар Ньургун Баатыр олонхо Константин Григорьевич Оросин хомуйуутугар Георгий Устинович Эргис ньуччалыы тылбааһыгар, Дьокускайдааҕы кинигэ издательствотыгар 1904 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыта. Кинигэҕэ Петр Романов уруһуйдара иллюстрация быһытынан киирбит буолуохтарын сөп диэн сабаҕалыылар. Онтон 1975 сыллаахха дьулурыйар Ньургун Баатыр олонхо Платон Алексеевич Ойонускай хомуйуутугар Владимир Васильевич Державин переводугар иккиһин бэчээттэммитэ. Кинигэҕэ киирбит олонхо сюжеттарыгар олоҕорбут үгүс элбэх иллюстрациялары биһиги ааттаах художниктарбыт Эллей Сипцев, Владимир Карамзин, Иннокентий Карякин уруһуйдаабыттара. Художниктар ойуун өҥүө, хайдах быһыы майгы буола турарын өҥүнэн көрдөрөн, кас биирдии детали оҥоро барбакка улахан формалары туттан, барыта бир композиция буоларын сетиспиттерэ. Саха олонхото сүдү улахан эпическай айымны буоларын көрдөрбүттэрэ. Ыйыты 1906 сыллаакка Ленинград, билигин Санкт-Петербург уаракка. Гринке аатынын государственный капеллага Платон Алексеевич Ойонускай дьулурыйар Ньургун Баатыр олонхотут мелодия грамзапис студията 9 экземплярынан грам пластинкага устубута. Олонхону Саха Республикатын народный артыыха, Российская Федерация үтүөлээх артыыха уопсая агыс час ыллаабыта. Артыыс толору аатын аатта. Кини график художник. Киниге иллюстрациятыгар кеңник үлелэһэр. Ордук оҕо литературатыгар. Экранга художник далгаан оҕолоругар анаммыт үөрэх учебниктарын тас барылын уруһуйдаабыта. Обложкатын. Учебниктар 2-3-4 класс оҕолоругар анаммыттар. Ыйыты. Художник аатын аатта. Художник бу үлэтин кас сыллаакка уруһуйдаабытай. Karaq pun sinat